Reveka hem Avraamın çıraa çok vakıt gittilär develerdä atlı da bitki-bitkiyä, etiştilär o tarafa, neredä onnarı beklärdi İsaak. Avşamneyin İsaak çıkıp kıra, gördü yaklaşan kervanı, angısınnan gelärdi onun gelini. Reveka da gördü İsaakı da indi devedän. O sordu çıraa: "Kim bu?" Öbürü cuvap etti: "Bu benim çorbacım." Çırak annattı İsaaka hepsini, ne oldu. Reveka oldu İsaakın karısı. Saabi baaşladı onnara iki ool, angıların adlarını koydular İsav hem Yakov. Onnar ikizdilär, hem İsav duudu taa ileri, onuştan sayılardı onnarın ilk uşaa. Uşaklar büüdülär. İsav oldu becerikli avcı, kır adamı. Yakovsa oldu bir yavaş adam, evciman. İsaak sevärdi İsavı, neçin deyni beenärdi İsavın getirdii av etini. Revekasa taa pek sevärdi Yakovu.